Олег Петрович, пу пістің писательлер пірігізінің, чаза союз писателей, хаҷан тӧреенінең, хайди тӧреенінең сан хоостыра сизінгенде сірер киліспинчезер пӱӱнгі ӱн адалған чылның кӱннең чаза. Сірер хайди санапчазар, хаҷан пістің пасталған союз писателей? СССР-та. Архивтерде кӧп тоғынарға киліскен. Анда хастанарға килісче. Пір хатап кӧрзем, анда мындағ улуғ нимес документ, мин анаң хабар, сомға тур полғам. И анаң пу «Тигір хой» журналды сығарыбысхан. Анда даа тізең ниме, ол полған, так, 15 чыл. Анаң кее, чох, 15 чыл полбаан, 13 чыл полған, 14 пе. Анда даа талас парған, Россия писательлерінің Хакасиядағы пӧлиине 60 частығ чатып, аны Николай Георгиевич Доможаков тӧстеен тіпчелер. Я, ол Николай Георгиевич ол аны, ол пірігісті тӧстебеен, ол хаҷанох пар полған. Ол полған нимені узаратысхан. Хайди тирге. 36 чылда анда даа ВКПб полған, ВКПб-ның Хакасиядағы бюрозы 27 ноябрьда чарыдығ алған. Анда пас парған полған. Хакасиядағы писательлер пірігізінің оргбюрозын тӧстеп. Ол уже организация, да. А ол сырдых пазылған, анда 36 чылдох 34 писатель полған. Оларның аразында 21 хакас, 13 орыс. Я. А ол тиктең піс сых парбаан, 34 чылдох, пазох ВКПб ЦК-зы, ВКПб-ның Хакасияда обкомының бюрозы чарыдығ алған. Чиит писательлер аразында конкурс, марығ иртірерге. Анда пістің 35 кізі араласхан. Оларның 77 тоғыс полған. Оларның авторлары полғаннар Кузугашев, Раиков, Абдин, Балахчин, Айошин, Манаргин, Щетинин, Самрин, Киштеев, Кучендаев, Шадрин, Ахпашев, Майнагашев, Худяков, Степанова, Шурышев, Штыгашев, Кучбежеков, паза даа пасхалары. Итсе ол марығ 35 чылда тоос парарға кирек полған. Че аның анда тартызығлар пол, кемнің материалы чахсы, а олох, допустим, Николай Георгиевичтің халынҷа кибелістерін паза чооғын албин салғаннар, турыстыра нимес тіп. Че анда пілдістіг, Николай Георгиевич анда 20 частығ полған. Пу адалған кізілернең, вот иди тӧстеп парған пістің Хакасиядағы писательлер пірігізі. Олар тӧстеп алып парған. А уже тӧстел парған 36 чылда обкомның бюрозының чарыдынаң. Ол марығның араласчыларының илеедізі чох идіп салған, алай харибай чатып салған. Кӧзідімге алза, Кузугашев, анаң атыр салған, Кобяков атыр салған, Кучендаев харибда одыр килген, Самрин Константин Константинович идӧк атыр салған, аннаңар сидік оңдайлар тӧстелген. А ікінҷі марығны пазох чарлааннар ох, 38 чыл иртірерге тіп. Че кем ир аралазарға. Ол араласхан кізілернің кӧбізі хыйыхтап турысхан репрессия тузында. Аннаңар, мин сағынчам, аның на сылтаанда кізілер араласпин салғаннар. Ағаа хоза пасчаң кізі чох полыбысхан. Паза ноо ниме чоохтирға. Пазох андағ даа, Олег Петрович, чоохтап пиріңер, андағ даа сірер хайди санапчазар, ноо чылдаң пасти пу ВКПб-ның орг нимезін тӧстелгенін хайдағ чылдаң пасталча? Ол писательлер организацияның оргбюрозы тӧстелген 27 ноябрьда 36 чылда. Аннаңар мин санапчам, ол сын аның тӧреен чылы. Аха. Ӱртӱкчедең піс аны, юбилей, я? Я, пайрамы. Аха. Я, пайрамның кӱні полар, 27 ноябрьда, ол полар, так, 36. Ну, ам, я, не, прай пазына. Я. Я, я, я. Вот мин андадох ӱнін кӧдірген полғам. Че анда даа председатель полған Костякова, Алла кем, Казачинова полдырчыхха. Олар мині кізінең чӧптеп сыхханнар, син сағам ниме итті. Анзы пілдістіг, ноға итілче. Олар психтар алып аларға иткеннер, аарлығ аттар алып аларға иткеннер. А мин аны сым иткеннер. Не андағ даа полза, мин аны пу журналда сығарғам, газетада сығарғам ох, «Хабар» газета, анда «Хакас чирі» полған. Пазы Хакасияда пасхам, че ноға даа пірдеезі, ниме, хайығ салбаан аны. Анда даа ещё кем хазых полған. Забелин Юрий Николаевич, ол тіпче, хығырып алып. О, пістің организация Хызылчардағызын даа ӧстіртіптір. Мин чараспаам, Хызылчарда андох оргбюро парох полған. Оларның Хызылчар крайына кіріп, анаң Хызылчар крайына кіріп, пістің делегация андар чӧрген ох. Кнезі полған, ол оргбюроның кнезі Сарыжаков, ол Сарыжаков полған, мында редактор полып тоғынған. Николай Сарыжаков. А пу араласчыларның аттарын чазам, сілер фамилияларды ададар, пастағы пу пірігістің, хайдаң алғазар, улус? Архивтің. Архивтің. Анда прай пар, я, пу олар андар кірчелер, я. Да, да. Анда даже кӧзідім полза, ол даже кемнер пу, ол кемнің чарғыҷылары полғаннар. Анда Георгий Леонидович Гусаров, обком пропаганда пӧлиинің устағҷызы. Кучендаев, ол нимеде, партия обкомының школа пӧлиинде полған. Кобяков, Гончар, Худяков, Кангаров, Окунева. А кнезі полған ол комиссияның Кавкун Иван Ильич, ол Хакасияда, Советская Хакасия полған анда, аның редакторы полған. Вот оларның Гусаров, Кучендаев, Кобяков, Кавкун аттыр салғаннар. А пу аттыр салған мічікте парох па хайда-да, сілер аны хайдаң алып полғазар? Андох прай пазылығ. Я? Аннаңар мин сағынчам, оларның аттарын чідірбес ӱчӱн, оларны хатап айландырар ӱчӱн, піске ол 30 чылларға айланарға кирек. Пістің литература амды тӧстепчеткен тустарда, пістің ам оларның аттарын даа пілбинчебіс. Кемнер полғаннар олар, ноо ниме пас салғаннар. Олар ам литературадаң Кобяковтың на мылтыхтабызы пар. А пасхалары чоғылар. А ана піс ам кемні хакас писательлер чоохтапчалар нимес. Кемнер пісер? Кильчичаковты, Баиновты паза Доможаковты паза пірдеезін пілбинче. Амдығ даа сурығ тӧріпче. Пу араласчыларның пазылған пу хоос чоохтары ба, хайдағ мындағ тоғыстар чізе, хайда-да пар низе архивтарза чатчаң полар. Чаа, оларны под топор прай чоохтиртірлер. Если чазыпсаң, наглее, харибы чазып саларға. Ну, ал конкурстың салтарларын чізе хайди, ведь аны официально чарлирға кирек полған, алай чох па? Ол туста чізе. Ол тустар хайди чарлаанын пілбинчем, че олар адал парған полғаннар, прай анда. Кӧзің полза, Кузугашев, Кобяков нимелер, Кучендаев нимелер, Кучендаев, мин ол ам даа пар, ам тимделчеткен повезімде олар пар, оларны прай адал парған, кем хайдағ орын алғаннар, ханҷа сыйых пиргеннер. Ну, допустим, Кобяков, мин ам сағыс кирчем. Паза Кузугашев, олар ікізіне ікінҷі орын пиргеннер. А пастағы орын пирілбеен, ӱзінҷі орын идӧк пирілбеен. Ікізінең 200-ер салковайнаң. Но мының алнында 200 салковайнаң айда ахча полды. Кӧп ахча полды. Да. Я. Амғы 20 муң чече полар. Санап таа кӧріңер. Прай ол марығға облисполком 5000 салковай пирген. Ну, кӧр. Ол илбек ахча. Да. А ам чізе пу нимелерді сірер алынҷа кинде оңдайынаң киптеп саларға сағынчазар ба, чох па? Мин аны орыс тілінең пас салғам. Ам аны тілбестепчем, олох тустарда нимеге, тілбестепчем хакас тілінең, аны компьютерге киріп одырчам. Потому, ноға, ол кинде сых парза, кізілер ол чахсы пілдірлер, а пістің иң пастағы писательлерібісті. Кем андар кірген, ол оргбюроның пу документтер хоостыра, я? Вот, кӧзідімге алза, пістің 26 чылда письмес уже официально пар пол парған. Я. Аның ӱчӱн ол хайди тӧстелгенін мин пазыбохчам. Ол идӧк архивтерде табылған. А 27 чылдох, алай ба олох чылда Иван Киштеев позының пастағы книжка тіп, «Чиит пионер тимде полча», андағ ниме сығарысхан. Но сынап чоохтаза, я, сынында пу пістің хорылысчылардағы литератураны хайди-да прай ізі толдырзаң, піс читіре пілбинчебіс, вот, сынап та хынығ тема ол. Чох иділ парғаннар, ма? Анда даа минің ол архивте табыл парған материалларда анда кем хайди материал пиргенін, кем хайди чоох, алай кибелістер пиргеннер. Прай пар. Ол Балахчин кӧзідімге алза, ол пасхан Лениннеңер, Сталиннеңер кибелістер. Че аны позы чох идір салған. Анда иди пол парча. Архивте хазынзаң, хакас тілі хайди пӱдірілген, ну, анда таластар мата партыр. Чох, наверное. Паза хосчаң ниме пар ба пу санға, танығға? Пу санға, танығға мин піди чоохтирҷыхсым. Амғы туста пу минің пу чооғым пастыхтарға айланыс ползын. Пу Хакасиядағы писательлер организациязы хаҷан тӧстелген кӱні алыстырарға кирек. Ол сын оңдайнаң кӧзіділзін. Николай Георгиевичтің мында СССР-ның писательлер союзына кіргені, ол ниме, саба кирек. Хаҷанох ол Оргбюро Союза писателей СССР полған. А пар нимені хайди ниме. Анаң соң ол пу кізілер чох пол парғанда. Пасха ниме, пасха писательлерні ӧскіріскен. Ну, типче, Николай Георгиевич ол чаа соондағы тоғызын ол кӧдірген полар, я, чаа соондағы. Чох, ол чаа алнындох пу пасхан, аны албин салғаннар, аның соонаң ол олох чоохтары, хоостары. Я, ну, чаа соонда хайди даа полза кӧдірілген Николай Георгиевич чаа соонда. Ну, пілістіг, ол чаада араласхан анда-мында чізе, ну, ӧӧн тоғызы чаа соонда полған. Араласпаан ол? Чаада мин, чох, чаада араласпаан, ол Ленинградта тураларда, ол студент полған ол туста. Анда ӱгренче. Иртір ӱзӱрче. Я, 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 я. Ну, харағы чох, аның харағы ӧӧн полған, аннаңар албааннар. Конечно. Че, алғыс ползын.